Sebelum nonton video Kepit, jangan lupa ditekan tombol subscribe dan nyalakan. Wah, segar banget. Tambah lagi, tambah lagi. Ya, kok habis? Bagi es krim dong. Betul, betul, betul. Wah, segar banget. Tambah lagi, tambah lagi. Ya, kok habis? Bagi es krim dong. Wah, segar banget. Tambah lagi, tambah lagi. Ya, kok habis? Bagi es krim dong.